5 öğünde insanların gıdasıdır. Yani ortalama Türkiye'de bir insan neredeyse 2-3 ekmek yiyor ortalama, Anadolu'yu düşünecek olursa. Dolayısıyla bugün yanlış bir gıdanın getirdiği çok fazla şey var. Ama baktığında organik olmayan gıdaların hemen hepsi, elmada atılan ilaç sayısı 30. Elmaya atılan 30 ilaç var. Düşünebiliyor musun? Bir tek elmada bir 30 var. Bunun yıkanarak çıkması da çok da mümkün değil. Çünkü sistemik etkili dediğimiz ilaçlar ve bu ilaçlar meyve etine kadar işliyor. Bakıyorsun böyle natürmort çok güzel, muhteşem, kusursuz. Bu çok kötü. Çünkü insanlarda artık böyle kusursuz arayışı var. Dün bana sosyal medyadan yazmış bir hanımefendi, çimlerin içinde küçük bir iki ot çıktı, ne yapayım diyor. Düşünebiliyor musunuz? Çimin içinden çıkan ota bile tahammül edemiyoruz. Ne olur çıksın, çimin kendi de zaten bir ottur. Ama o kadar mükemmellik arıyoruz ki, işte o kusursuz elma, elmanın şekli azıcık bozuk olsa, üzerinde küçücük leke olsa, hatta işte bitse, bir kurt deliği falan olsa, hiç kimse onu almayı aklından bile geçirmiyor. Ama realite o değil. Realite, kurt yemiyorsa sen de yeme. Doğru olan o. Yani şuradaki elma, işte doğru elma. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun, şimdi birazdan çoğalırız. Burada aile sohbetleri yapıyoruz. Doğal yaşama, ekolojik yaşama ilişkin. Katılanlara da burada fide veriyoruz bedava. Böyle kandırmaya çalışıyoruz. Gelsinler de hiç olmazsa günlük hayatın içerisine girmiş zehirlerin farkına varabilmeleri adına, onlar adına çabalıyoruz. Orhan Bey, benim mesela kayınpederim Kirazcı sahasında. Bunlar Napolyon böyle yurt dışına satıyorlar. Mesela kurtlu diye almıyor firmalar. Mecburen ilaçlıyorlar yani. Nasıl olacak o? Şimdi şey almıyor yani, şirket almıyor yani. Adam da mecburen kurtlu olmasın diye ilaç veriyor. Şimdi iki türlü şey var. İlaç dediğin şey ya konvansiyonel ilaç dediğimiz aslında tarım zehirlerinden oluşan şeyler. Bir de bunun ekolojik ve doğal alternatifleri var. Yani bir böceği bir meyvenin içerisine giren kurdu illa çok ağır zehirlerle uzaklaştırmanın anlamı yok. Çünkü sen onu o şekliyle uzaklaştırdığında sadece o böceğe değil, doğanın içerisindeki biyota dediğimiz bütün canlı organizmaların hepsini birden öldürüyorsun. O seçici değil ki bu böceği öldüreyim, kelebeği öldürmeyeyim, arıyı öldürmeyeyim diye bir şey yok. Hepsini öldürüyor. Buna insan da dahil. Oysa o böceği kovabilecek sarımsak da o böceği kovabiliyor. Arap sabunu da onu kovabiliyor. Çok basit acı biber de onu kovabiliyor. Bunun ekolojik, doğal ve organik tarımda izin verilen ilaçlar var. Gerçek ilaçlar onlar. Bunlara ilaç, öbürlerine aslında zehir demek lazım. Yani biz demiyoruz ki efendim hiçbir şekilde bitkiler korunmasın. Bitki koruma diye bir şey var ama bu bitki korumanın zaten büyük ağırlığı kültürel önlemler. Sen ağacına iyi bakacaksın, organik gübresini vereceksin, çapalayacaksın, ağacı güçlü tutacaksın, onun bakımlarını düzgün yapacaksın. Aynı insan gibi. Çok güçlü bir adam düşünün, çok iyi beslenmiş, sporunu yapmış, güneşlenmiş, kolay kolay hasta olmaz. Ama bakımsız olan çok daha çabuk hasta olabilir. Tarımda da böyle. Siz tarım tekniklerini düzgün uyguladığınızda bir sürü zehiri vermenize gerek yok. Çünkü o güçlü olarak yetişecektir zaten. O yüzden çok basit şeylerdir. Dünyanın başının en büyük derdi bu tarım zehirleridir. Bunu çok eski yıllarda ta işte Vietnam Savaşı'ndan başlayan süreçlerde geldi. DDT diye bir şey üretildi. Bu DDT gerçekten o kadar ağır bir zehirdi ki her türlü haşeratı öldürdü ama o dönemde kimse bunun yargılamadı. Aman ne kadar güzel dendi. Hatta o kadar değiller ki çocuğun başına bit gelse çocuğun başına bile DDT sürdüler. Sonra baktılar ki dünyadaki yaşamı öldüren bir şey bu. Ve bunun çok ağır sonuçlar ortaya çıktığında 1974'te DDT'yi yasakladılar. Ama bugün bile yeni doğan çocukların kanında DDT çıkabiliyor.
o kadar dünyaya sirayet etmiş ya da o kadar gizli gizli tarım zehirlerinin içerisine katılabiliyor ki hala hayatın içerisinde o zehirler var. Şimdi yanlış tercihler yapıyoruz. İnsan odaklı değil. Adam kiraz odaklı. Kirazım güzel olsun. Ama bütün aile ölsün. Yani bu yaklaşımda. Bütün köy ölsün, ben ona basayım ilacı. Eskiden ilaçlama şeydi, bir de uçakla yapıyorlardı. Uçakla, düşünebiliyor musun? Zehiri uçak, şu anda yasaklandı artık. Uçakla ilaçlama yok. Uçakla bütün tarlalar, kasabalar, şehirler, her tarafın üzerinde uçak uçup zehir saçıyordu. Arılar öldü, kuşlar öldü, balıklar öldü, her şey öldü. Ne oldu? İşte pamuğa bilmem ne gelmesin. Şimdi pamuk diyoruz ya, pamuk hani desem ki size en sağlıklı kumaş hangisi? Herkes der ki pamuk. Değil. Tüm dünyada kullanılan tarım zehirlerinin %70'i pamuğa atılıyor. Düşünebiliyor musun? Atılmasa bile çıkıyor, onun o tekstil üreticileri ona o kadar çok zehir katıyorlar ki. Yani onu giydiğinizde vücudunuzun içerisine o zehir çekmemesi mümkün değil. Boyalar katıyorlar, haşıllama katıyorlar, ütü dayanıklılığı katıyorlar, yırtılmazlık katıyorlar, yanmazlık katıyorlar. O kadar çok ki zaten o yüzden tekstil fabrikalarında çalışanlar çok uzun yaşayamıyor. O tekstil zehirleri o kadar kötü bir şey. Onu da bırakın. Şimdi giysilere bakıyorsunuz, neredeyse %70'i, %80'i sadece kuru temizleme yazıyor. Kuru temizlemeye verdiğinde zehirlenip geliyor. Siz o zehirli elbiseyi alıp gardıroba astığınızda gardırobunuzdaki diğer elbiseleri de zehirliyor. Aynı bulaşıcı hastalık gibi. Balkona asmanız lazım. 2 gün, 3 gün. Evinin altında kuru temizleme varsa, ne olur işte kuru temizleme dükkanı var, üstü apartman. Bütün apartman zehirleniyor. Onların kullandıkları o sözüm ona temizleyici zehirler, camdan, pencereden çıkan zehirler yukarıda bütün apartmanı zehirleyebiliyor. Ölçülebilen bir şey bütün bunlar. Yani o kadar farkında olmadan, o kadar zor koşullarda, şehirlerde yaşıyoruz ki. Yani çıkıp böyle Taksim'e kaçın buradan diye bağırasım var ya. Ne yapıyorsunuz yani? İnsanoğlu çünkü zehirsiz herhangi bir şey bırakmadı. Yediği, içtiği, gezdiği, dolaştığı, kullandığı her şey. Evi zehirle yapıyoruz. Yapı kimyasallarının içerisindeki zehirlerin insan sağlığına olan etkisini Türkiye'de bilen yok. Ben şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Bölümüne zaman zaman gidiyorum. O konuda orada bir doktora çalışması başlatmak üzereyiz. Çünkü bilmiyorlar onlar da. Binayı yapıyor. Binanın içerisine o kolonlara, betonlara bir sürü katkı malzemeleri katılıyor. O malzemelerle bina sağlam olarak çıkıyor. Ama o bina yapılıp bittikten sonra o zehirlerin ki aşağı yukarı 5 ile 10 sene arasında binanın dışı da mantolama yapıldığı için o zehri içeriye doğru vermeye başlıyor. Siz yeni eve girdiğinizde falan şöyle dersiniz, aa yeni kokuyor. O yeni kokuyu dediğiniz şey zehir kokuyor. Aynı şey arabada da vardır. Arabaya da binersiniz yeni kokuyor dersiniz. Bak araba yepyeni kokuyor. Zehirdir. İlk 3 ay, 4 ay camı kapatmamanız lazım. Çünkü o zehri bir şekilde bir de kapalı mekanda eğer hele böyle kalorifer sistemiyle, klima sistemiyle çeviriyorsanız aynı zehri durmadan çevirip durursunuz. Evin de, arabanın da eskisi makbul. Çünkü özellikle binalarda 10 sene alıyor o zehirin vermesi. Mantolama yaptık, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Ama ev hava almıyor. Ama iyi ısınıyor. Şimdi yakıttan tasarruf yapıp ömrünüzü kısaltıyorsunuz. Ömrünüzden de tasarruf yapıyorsunuz. Ev yaptığınız yerler işte herkes şimdi moda, laminat parke değil mi? Bütün var mı bu laminat parkesi ev yok. Peki içinde ne var onun? Formaldehit. Ağaçlar kesiliyor, yonga yapılıyor. Artık ağacı masif olarak kimse kullanmıyor. O da işleniyor. O da ağaç sanayi. Bir şeyin başına, sonuna sanayi geldi mi kaçın oradan. O sanayi, o ağaçlar yonga olarak yapılıyor, hamur yapılıyor. O hamurun içerisine
onun çürümesini engellemek için ve bir sürü maddeler katılıyor. Başta formaldehit olmak üzere. Sonra alınıyor, presleniyor, sıkıştırılıyor. Sunta, suntele, medefe gibi maddeler yapılıyor. Masa, sandalye, işte parke, çerçeve, dolap, her şey. Ve evin içerisine konuyor, ondan sonra ısınmaya başlıyor. Tutkallar çok son derece zararlı. Ev ısındıkça bitmiyor. Affedersiniz, hep unutuyorum. O kadar çok zehir var ki. Bir de üstüne cila yapılıyor, böyle pırıl pırıl. Ve o cila içerik açısından da gerçekten o cila geçene kadar ki 5-10 sene arasında zehir vermeye devam ediyor. Yeni ev aldınız, hayırlı olsun, çok güzel. Ev zehir veriyor içeri. Mobilya aldınız, yandınız. Hepsi içeriye zehir veriyor. Ne güzel taze ev yaptık. Bütün bunların üstüne evde ben çok temizim, çok titizim bilmem ne diye bir de kadın varsa kaçın oradan ya, kaçın. İmdat diyerek kaçın. Çünkü o temiz ve titiz olduğunu söyleyen kadın o zehirleri her gün yeniliyor. Elinde çamaşır sularıyla, deterjanlarıyla, bir sürü kimyasal ürünlerle evin zehiri azmış gibi sürekli olarak yeniliyor. Ama bu zehirlerin içerisinin bir kısmına da kamuflajı var. Yani kokular, sentetik kokular katıyorlar. Yüzey temizleyici. Ev bahar kokuyor. O bahar kokusunun altında zehir var. Çamaşırda yumuşatıcı kullanıyor. Diyor ki 8 hafta etkili. Açılımı şudur. 8 hafta sizi zehirleyeceğiz demektir. Her türlü sentetik kokuda durum bu. O yetmemiş gibi hadi bakalım deodorantları sürün. Orhan Baba söyledi. İçerisinde alüminyum var. Ölümcül bir şeydir. Parfüm sıkacağız. Otoparkta güzel yer bulacağız. Her türlü baktığınızda sahiden çok problemli. Ve bütün bu problemlerin de 2 tane ağır bedeli var. Bir tanesi biraz daha hafif, onun maddi bedeli. Para verip alıyorsunuz. Para